Hello, hi, igama lami ngithembakazi Zizikazi Sikhundla. Ngisuka kwa Region F, but ndikhokheleke kwa Region G East London. We're celebrating 30 years. 30 years. Phansi kwesandla sikaTata uNonqunga. I'm so happy. I am so happy because kule 30 years bendiwithin, bendiphakathi. Ndizalelwe ePostile, abazali bam okokoko babekhonza ePostile. Ndizalelwe ePostile, but azange ndibizwe ngumzalwane nodade, so ndizalelwe. I joined uThasa 2009, ndifika eFort. That is when I understood inkonzo nenkolo yabaPostile, like engathi kukhona ndiqalayo ukhonza, because now bendikhonzela mna, bendingenzeli abazali, bekungekho umuntu undiphushayo uthi makuyiwe ecaweni, bendiziphusha. Naxa ndimamele phayana enkonzweni bendimamelele mna, akukho mzali uzothi bekusithwana ecaweni, no, bendisenzela mna. So indincedile into yojoyina uThasa, indifundise ubudlelwane, indifundise uthando, indifundise uxolo. I remember singena transport, singanikwa transport i-University of Fort Hare, but i-NMMU inikezwe i-transport. Andalibona pha uthando nobudlelwane obufundiswa ngutata uba yeyilungenile. Basuka abafowethu bathatha ibhasi, ayivumelekanga mos lonto leyo. Bathatha ibhasi, I don't know bamconvince njani udriver wabo, bathatha ibhasi from NMMU bazogqitha via iFort kuyiwe Bloemfontein, bazogqitha via iFort basikhwelisa. Apha endleleni ke kuqhekezwe isonka, left, right and center. Qhekezwe isonka, uyaphakama uma pha passage ibhasi mosle, uphakama uma pha passage so that ose front nose back akuve. Uqhekeza kusiyiwa kubuywa, xa kubuywa kuyabuza uba ebesithini utata. Wonke umuntu, if ubuyimisishile ipati ethile enkonzweni mhlawumbe ubuphazamisekile, uzayifumana pha ebhasini because wonke umuntu ikhona into ayivileyo enkonzweni. Sifundiswe uhlonipha inkokheli ezincinci ngokweminyaka, but siyazi ukuba kukhona into efakwe nguThixo apha. Bekusithi xa kuthunywe usubdeacon, let's say kuthunywe usubdeacon from PE, sitatazele. Ubone umapriest ongaphakathi evuka sana ngelo xesha ngudade, usondlali lapho, uthatha ijug, ugalela amanzi, like ububa ngumamkhokheli ngokungengomamkhokheli. Ubukhokheli ePostile bufakwa ngenkani. So siyambulela utata ngezinto ezinjalo, siyambulela ngokuthi asezalela inkokheli, because not sonke siyakwazi ufikelela. Ibizwa umsebenzi omkhulu babekufuneka sireporte kuye, but utata usifundiswe into ethi umntwana noba una 9 years omiswe phambi kwakho uzuyazi ba ufikelele kutata ngaye, because ngulo ubekwe phambi kwakho uthunyiweyo nguye ngoku. So sifunde inkonzo enjalo, ayisincedisi only apha ecaweni, ikufundisana ngaphandle to respect bonke abantu, ungajongi uba ngumalume phambi kwakho. Hey, i-30 years guys, ininzi uxelelwa ngento eyi-1 okokoko ufeyila uyenza, but kukho umuntu okunyamezeleyo. Because kuyo yonke le 30 years you can listen to eclips, utata kayivala inkonzo engakhange asifundise ngothando noxolo. 30 years you can listen to every song. Enkonzweni yam ke kukhona i-choirs, we compose. Utata usifundise ucomposer, usifundise i-creativity that you must compose. Sucula ingoma kaMamulusanda, sucula ingoma ka Dumi Mkokstad, create ingoma ngokwakho uzoyiperforma apha. For instance, if kuthiwa kukho i-mothers meeting, i-artists zasezweni are looking forward uba yeyiphi ingoma yabo ezotrenda, and then bayigrab bahambe bayoyirekhorda estudio until sabe siyarekhoda. Nathi sine-choirs zethu, i-mass choir erekhodayo, sinomvangeli wethu orekhodayo ongabiwayo. So those things, neengoma zasePostile zithetha le nto ithethwayo ifundiswayo, so it's something oyiphilayo. I was looking at i-ATM that utata asiphathele yona. It was so easy, like uthi ngoku ku-ballot paper kuthi qam laa ngoma ubuyiqambe ngokwakho uqonda uba hey ndifuna ufaka u-ex wam kumaqabane kaThambo, ayinjani kodwa ubuqube ngokwakho wathi i-ATM izanotshintsho, ukhaleza ingqondo yakho uqonda uba asoze sana ndikhompoze ingoma ugqoka kwam ndibhitreye, ukhaleza u-ex wakho kwi-ATM. So
that thing uyiphila iba segazini as uyicula. So umculo ufaka imfundiso yethu. So we're thankful for that. Kule 30 years, another thing esiyifundileyo silulutsha kuthasa, mandithethe ngothasa because kulapho ndiyifunda incinci khona mna inkonzo yabapostile ngaphezulu kwapha ekhayeni, kwapha kulaa nkonzo bendingena elalini. Sifunde apha ukuba ngumntana uphinde ube ngumuntu omdala unamaxesha. Besisithi xa sikuthasa sizoba besisithi ke kujula, sizojula from 9 to 2 uba inkonzo iphela ngo-2, then kuqala ibhrayi, and then uvuka lathesh ke ngoku ulusana lo ufuna udlala kwenziwe isekle kudlalwe kuyavuka ngolaa mntana. But yonke into ufundiswe ulazi ixesha uba there's time to worship God, there's time to be a child, to play, there's time for everything. So sifunde izinto ezinjalo. I thank utata ngemfundiso zakhe. Even if kuthiwa apha umntana sepostile you are married to whoever or khonze wisile, but you know that your blood will always be blue and white. And uyafundiswa ukuthi uhamboxelela umpriest wakho that ndiyenda ndizokwendela apha, but ke ngoku kukho le nto ingubeka uyihlo nonyoko, ndinoyihlo nonyoko walo mzi, but I must also respect that family. Athi umpriest sizambophela lo myeni wakho abuye aze apha ekukhanyeni, and we are allowed to go. That's what I like. We are allowed to go there and then kuthandazwe nibuye nizokhonza apha. So inkonzo understandayo enjalo. It's a blessing to be part of TACC. I don't wanna lie. Like utata expose kwizinto ezininzi, like ezinye ziyaphumelela ezinye ziyafeyila, and usifundisile that if into ifailile that doesn't mean wena uyachafa endleleni. Wake up uqhubeleke nobomi. Zininzi mani izinto ezifuna. I'm a motivational speaker. Ndisendime pha ndiqonda uba oh sana akuthethi mna apha, yabona akuthethi mna, and people will be overwhelmed. Ndiqonda uba ngulaa Thixo bendimmemile before ndingene apha and kuthetha yena kusebenza yena. I'm so excited about this weekend, guys. We're looking forward. uThixo makamandisele utata, andisele inceko zakhe, andisele wonke umuntu okhonze postile. We are so proud to be part of this journey. We are so happy ukuhamba nengonyama. See you in Bloemfontein.